Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bugün sizlerle bölme işlemini işleyeceğiz. Şimdi öncelikle şuraya ben kısaca bir özet geçeyim. Şimdi A bölü B, şurası da C olsun. Şurada da kalanımız olsun. Şimdi çocuklar, şu A dediğimiz neydi? Bölünendi. Bölünen. B bölen. C neydi? Bölüm. K'da neydi? Kalan demekti. Kalan. Şimdi bizim burada bir iki tane özelliğimiz var. Hangi özelliklerimiz var? Bir. Arkadaşlar bir sayıda, bu sayıda bölünme işleminde A sayısı B ile C'nin çarpımı artı K'ya eşitti. Örneğin 10 verilsin. Şurada da 2 verilsin. Hatta bu 10'u vermeyelim. Şöyle yapalım. Şuradaki sayımız verilmesin. Şurası 10 olsun. Burası da 3 olsun. Şurada da ne olsun? 4 olsun. X'i sorar ise ne yapacağız? 10 ile 3'ü çarpacağız. Artı 4 ile de toplayacağız. Buradan sonuç ne gelecektir? 34. İkinci özelliğimiz neydi çocuklar? Arkadaşlar K B'den küçük olmak zorundadır ve K 0 da olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Buradaki kalan sayı bölenden küçüktür. Ve 0 da olabilir. Eğer K 0 ise A sayısı B'ye tam bölünür. Yani kalan 0. K buradan kalanlı bölünüyorsa, mesela diyelim ki 1, 2, 3, 4, bakın mesela burada 4 dedik ise biz ne diyeceğiz? A sayısı B'ye tam bölünmez, kalanlı bölünür diyeceğiz. Şimdi sorularımıza bakalım. Şimdi burayı komple temizliyorum. Sorularımıza bakalım. Bölme işleminde nasıl ilerleyeceğiz? Arkadaşlar önce soldan başlıyorum. 3'ün içerisinde 9 yok. 9 olmadığından 36'ya bakıyorum. 36'da 9 var mı? Var. Kaç defa var? 4 defa. 4 kere 9 36. Buradan 0 0 kaldı. Bakın arkadaşlar yukarıdan bir sayı indiriyorum. Ne geldi yukarıdan aşağıya? 9. Eğer 9'un içinde 9 varsa 1 yazdık. 1 kere olduğundan 1 yazdık, 9. Buradan ne kalacaktır? 0. Demek ki bölüm kaçtır dediğinden dolayı bölüm, burası bölümdü. Kaç gelecektir? 41. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buradan diyelim ki şurası 8 olsaydı buraya 8 gelecekti. Doğru mu? 8'in içerisinde 9 olmadığından dolayı buraya 0 yazacaktık. Unutmayın. Yukarıdan indirdiğiniz bir sayının içerisinde bölen sayı yoksa 0 atıyorsunuz çocuklar. Şimdi şurayı temizleyeyim şöyle. Eski haline getireyim. Böyle kalsın. Diğer bir soruya bakalım. Yukarıda verilen bölme işlemindeki kalan aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar kalan dediğimiz yer burası. Burası 24'ten küçük, 0'a eşit veya büyük olabilirdi. 24'ten küçük ama 27 olamayacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Bakın buradaki bölme işlemine bakalım. Arkadaşlar 12'nin içerisinde 12 bir defa. Bir kere 12 12 dedik. Çıkarttık 0 0. 5'i aşağı indirdim 12 yok. Bir 0 attım. 4'ü aşağı indirdim 54 oldu. 54'te 12 kaç defa var arkadaşlar? 4 defa. 4 kere 12 48. Çıkarttığımızda bir onluk veriyorum. 14'ten 8 çıkarttık. 6. 4'ten 4 çıktı 0. Bakın burası ne gelecektir? Bölüm 104. Kalan da nedir arkadaşlar? Kalan diyelim şuraya. Kalan şuraya da bölüm. Ne oldu? 104 olmuş oldu. Bakın burada 5 indirdik. 5'te 12 yoktu. Bir 0 attım. 4'ü indirdim tekrardan. Dikkat edin. 5 basamaklı bir doğal sayıdır. Bu sayı K rakamının kaç katıdır diyor. Bakın. Çok eğer karıştırırsanız K işte harfleri arkadaşlar bunlara sayı verin. Mesela ne verelim? 5, 5, 5,
5, 5 verdi. Yani şu oldu. Kaç basamaklı? 3, 4, 5 basamaklı. 5 basamaklı ve ben bunu K'ya bölüyorum. Kaç katıdır demek bölmek demektir. Mesela benim yaşım, ben 30 yaşında olayım, Ahmet de 10 yaşında olsun. Benim yaşım Ahmet'in yaşının kaç katıdır dersek böldüğümüzde 3 katı deriz. Burada da aynı şekilde 5'in içerisinde, şuradan rengimi değiştireyim. 5'in içinde 5 bir defa. 1 kere 5, 5. Çıkarttık 0. 5'i indirdim aşağıya. 5'te 5 bir defa. 1 kere 5, 5. 0. 5'i aşağı indirdik. 5'te 5 bir defa. Yine 0. Şuradaki 5'imi de indiriyorum aşağıya. 5'te 5 bir defa. 1 kere 5, 5. Çıkarttık 0. Sonuncu 5'imi de indirdim arkadaşlar. 5. 5'in içerisinde 5 bir defa olduğundan ne gelecektir? 5 kere 5, 5. Çıkarttığımızda 0 kalanını verdi. Bizim bölümümüz ne geldi arkadaşlar? 11.111 gelmiş oldu. Sonuncu sorumuza bakalım çocuklar. Bir bölme işleminde bölüm 17, bölen 12 ise bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Bakın bir sayımız var bölünen. Bölen kaçmış arkadaşlar? Bölen 12. Bölüm kaçmış? 17. Kalanı vermiş mi bize? Vermemiş. Bize diyor ki bölünen sayı yani A'dan bahsediyor. A en fazla kaç olur? Ya hocam A 12 çarpı 17 artı K olabilir. Doğru mu? O zaman ben önce 12 ile 17'yi bir çarpayım. 7 kere 2 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 1 7. Bir de elde vardı 84 etti. 1 ile çarpıyorum. 2 1 topladım. 4 10 204 oldu. Yani şurası şöyle oldu. 204 artı K oldu. Hocam bu soru bize diyor ki en fazla kaçtır? En fazla diyorsa K'nın en büyük değerini alması lazım. O zaman K'ya 1000, 100, 200, 300, 4000, milyon verebilir miyim? Veremem. Ne diyor sana K? Diyor ki kardeş ben en fazla 11 olurum. Neden? Ben 12'den küçüğüm diyor. O zaman 11 verirseniz 215 gelmiş olacaktır çocuklar. Anlaşılmıştır inşallah. Arkadaşlar bu tarz sorulardan yapmanız gereken başlıca örnekler koymaya çalıştım buraya. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.